Ces peb thov Vajtswv tso peb mam kawm ua ke yog. Peb tus Vajtswv, peb ua koj tsaug uas koj pub sij hawm rau peb rov qab tau tuaj nyob ua ke. Hnub no peb yuav tham txog ib leej txiv tus uas zoo leej txiv lub siab. Vajtswv thov koj pab peb nplig peb kom peb to taub. Peb thov ntawm Tswv Yexus koj lub npe. Amees. Pom tab peb twb saib Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Paj Lug los yog Proverbs tshooj 20 nqe 7 mas nws hais li no hais tias, tej me nyuam uas muaj leej txiv uas ncaj ncees thiab hais lus tseeb, ces cov me nyuam ntawd muaj hmoo kawg. Vaj ntxwv Xalumoos ntsuam xyuas peb tib neeg ntiaj teb lub neej lub siab mas nws hais li no hais tias, tus me nyuam twg uas yog tau ib leej txiv ncaj ncees, tus me nyuam twg uas muaj ib leej txiv nyob hauv lub cuab lub yig niaj hnub qhuab ntuas tej me nyuam, mas tus me nyuam ntawd, tsev neeg ntawd, pab me nyuam ntawd muaj hmoo kawg. Yog thaum peb saib Vajtswv txoj lus li no peb thiaj to taub hais tias, yog vim li cas peb ua neej nyob es yus tsis muaj txiv, yus tsis muaj niam tsis muaj txiv xwb es ho tias yus tsis muaj hmoo.